Си къуэш лъапӏэхэр, си гупсэхэр, адыгэу дунае къуапиплӏым хэтэкъухьыгъэхэр. Шъуимафэ шӏу. Непэ гъэпсыгъэ кӏэпсэу шъуетгъэдэӏутым адыгэ гущыӏэжьмэ япхыгъ. Тэ тигу хэлъыр, мы тиадыгэ гущыӏэжьмэ зы адыгэ гущыӏэжь горэ къахэтхынышъ шъуетгъэдэӏут. Ащ къынэужы а гущыӏэжьым зыфтыраӏукӏыгъэ пшысэр къэтыупшысыт. Ащ итӏуанэ а гущыӏэжьым шъхьапэу хэлъыр а пшысэм къыщыгуригъэӏот. Сикъош лъапӏэхэр, сигупсэхэр, непэ къыхэтхыгъэ гущыӏэжьым шъукъедэӏу. Адыгэмэ яӏуагъ, уигъусэ ущыгугъэу мышъэм уемыбэн. Адыгэмэ яӏуагъ, уигъусэ ущыгугъэу мышъэм уемыбэн. Лъэхъанэ блэкӏыгъагъэ горэм ичъыгхэр ӏужъоу, хъоеу, псыхъо цӏыкӏухэр инэӏублэкӏхэу, ицӏыфхэри гупцӏанэу, япшъашъэхэм ядэхэныгъэр цӏэрыӏоныгъэ яфэхъугъэу зы адыгэ къуаджэ горэ тихэкужъы щыӏэтыгъ. А уахътэм ӏукӏэнгъагъэу а къуаджэм зы адыгэ пшъашъэ горэ идэхагъэмрэ ишэн-хабзэ дахэмрэ цӏыфмэ зэрахьэу щытытыгъ. А пшъашъэм псэлъхъо бэ къыфызэблэкӏыгъэр. Ашъхьай зэкӏэми мыдэныр ятхьакӏумэ яфридзэтыгъ. А уахътэми ӏукӏэнгъагъэу а къуаджэм зы адыгэ кӏэлэжь горэ бланэу, хъупхъэу дэсытыгъ. А адыгэ кӏалэр а адыгэ пшъашъэм дижь псэлъхъуакӏо кӏуагъэ. А кӏалэр Адыгэ хабзэм тетэу а пшъашъэм ихьакӏэщы ихьи зы куартэ мэз чӏэгъыбзэкӏэ зэдэгущыӏагъэх. Ащ къынэужы а кӏалэм игу илъыр а пшъашъэм риӏотагъ. Итӏуанэ а пшъашъэр укӏытэзэ ишъхьэ риуфэхи а кӏалэм зыфигъази риӏуагъ. Дэгъуба, ыӏуагъ, сэ сикъабыл, ашъхьай сэ зы ӏузэпихьэ горэ сиӏ ыӏуагъ, ар бгъэцакӏэмэ сэ уздэкӏот. Сыд ар, сыд сыд а ӏузэпихьэр кӏалэм зыреӏом, пшъашъэр къэгущаӏи, мы мэзэу къытпӏуплъэрэм ыӏуагъ, зы мышъэ джадэ горэ хэутэшухьагъэу хэс ыӏуагъ. Ащ ишъо укӏоу къысфэпхьымэ, сэ уздэкӏот, ыӏуагъ. Дэгъуба, ыӏуи а кӏалэр хьакӏэщым къикӏыжьи, иунэ кӏожьи, ӏашэкӏэ зиузэнди, ишы иши къыдищи, мэзым кӏонэу зытыреубытэм, а уахътэм ӏукӏэнгъагъэу а кӏалэр урамым тетэу кӏозэ, иныбджэгъу горэ къыӏукӏагъ. А иныбджэгъур а кӏалэр узэндэу зелъэгъум риӏуагъ. Сыд хъугъэ риӏуагъ, тэдэ укӏорэ уузэндыгъэу? А кӏалэр щхыпцӏи, ӏофым хэлъыр зэкӏэ иныбджэгъу фыриӏотагъ. А ныбджэгъур дэгъуба ыӏуагъ, сэри мо къысаж ыӏуагъ, сыдэхьанышъ, сыдэхьанышъ, сызыузэндынышъ, уигъусэу а мэзым тыкӏон ыӏуагъ, Тхьэм иӏомэ, тӏу тызхъукӏэ а мышъэм тыфырикъут ыӏуагъ. А ныбджэгъур зызегъэхьазыры къынэужы нэбгыритӏур мэзым зэдэкӏуагъэх. А мэзышхом нэсхи зыхахьэхэм, Бэрэ пымытхэу зэо дэщтэ-дао щынагъо макъэ горэр зэхахыгъ. А макъэу къыздэӏукӏыгъэ чӏыпӏэм зеплъыхэм, зы мышъэ джадэ горэ уигъэщтэнэу, ухигъэхьажьынэу ялъэгъугъ. А кӏалэм иныбджэгъу ар зелъэгъум, щти, ианахь чъыг лъагэм дэпщаи зыхигъэблыхьагъ. Ащ ылъэгъупхэ кӏалэр Мышъэм екӏуалӏи ебэны хъугъэ. А мышъэмрэ кӏалэмрэ бэрэ зэбэныгъэх. Итӏуанэ а кӏалэр а мыщэм зэрэзэфыримкъутыр зешӏэм, къогъукъэжькӏэ иӏуагъ, Мы мыщэм сыдэпсэут. Мыщэм яхабзэу щытыгъагъэр хьадэхэр ямышхэу щытыгъ. Арышъ, а кӏалэр чӏыгум зыридзэхи зигъэлӏагъ. Цым-дым макъэ къызпимыгъэӏукӏэу хьапщэгъурэ жьы къыдэгъэкӏынрэ пиупкӏыгъ. Итӏуанэ а мыщэ джадэр а кӏалэм къекӏуалӏи, а кӏалэр епэмы хъугъэ. Илъэкӏашъо епэмыгъ. Кӏалэм илъэкуанджэ зынэсми епэмыгъ. Итӏуанэ кӏалэм итхьакӏумэ къызнэсым, а мыщэм макъэ макӏэхэр къызӏуипхъокӏыгъ. А мыщэр а кӏарэ лӏагъэ ишӏошӏи, ӏукӏыжьи, мэзым хэкӏыжьи, ӏушъхьэм дэкӏоежьыгъ. Итӏуанэ а кӏалэр къэтэджыжьи, игъусэ къеджагъ. Умыщын иӏуагъ, къехыжь, чъыгым къехыжь, мыщэр хэхьажьыгъ иӏуагъ, кӏуагъэ. А кӏалэм игъусэ зыкъехыжьы къынэужы а кӏалэм еупчӏыгъ. Сэ зэкӏэ иӏуагъ сшӏагъэ, зэкӏэ слъэгъугъ. Оррэ мыщэмрэ шъуазыфагу ихъухьыгъэр. Ащ хьай сэ сымышӏагъэр иӏуагъ, уитхьакӏумэ идыжь къызэкӏуалӏэм сыда а мыщэм къыуиӏуагъэр? Кӏалэр щхыпцӏи, мыщэм къысиӏуагъэр иӏуагъ, уигъусэ ущыгугъэу мыщэм уембэн иӏуагъ. Уигъусэ ущыгугъэу мыщэм уембэн иӏуагъ. Олахьэ шъыпкъэм, олахьэ шъыпкъэм, арба синыбджэгъухэр, сикъош лъапӏэхэр, сигупсэхэр. Джы тиухыпӏэ хъугъэшъ, синыгу егъурэ а гущыӏэжъым шъхьапэу хэлъыр къышъугурыӏуагъ. Арышъ, шъопсэу, шъотхъэжь, хъерхэкӏэ тызэӏукӏэжьын.